te kahualtik. Ashkush la yaita yotan te answinik tabalumilal. Hichiyun la stikun talel te hiptuls nichan. Skwentayun te spisimach ayashchun yameshkol. Mawayashchay sbahtel kinal yun. Jaini jate yaskan yahnatik tajamal. Jun vuelta lahta te jun winik la yalbon hermano lahtaj multas tojol te kahualtike. Meromuk te jmul lahtajtas tojol te kahualtike. Schite winike. Ay hermano, ay viñas calvat las cut. Vina hermanos, mero kushata yo tante kahualtike. Kash kushata yo tante kahualti Cristo Jesús. Pero mero lahtaj mulshi. Pero kushata yo tante kahualtike. Biyun te mashkota wotane. Te skushu yo tante kahualtike. Kashmuk te skushu yo tante kahualtike. Alariastoy te mulile. Hasha mas toyol te scushul yotante kahualti Cristo Jesús. Hichi yotan stukel te kahualtike. Hayun. Únicamente yakak perdón tas tojol te kahualtike. Masha pasishian vuelta. Y llames paz perdón te cajual de Cristo Jesús. Tabante Hebreos, capítulo 13, versículo 8. De Jesucristo talel ay bojei, yo tixox bahtel kinal. De Jesucristo tal el aibojei, yo tixox bahtel kinal. Jesucristo es el mismo de ayer, hoy y por los siglos de los siglos. Yabacana. Humvuelta las taik tal humula will ans. Te leyun de Moisés y ayalte akayi chojel taton hay ans ini. Hichi ayalte leyun de Moisés. Saco hiktal de anse. Nos kot imbeliktal tabe. Las magikish tebuk. Te allegate Jesús, Halbote Jesús, maestro te jate, wento te llegó a chapanwane. Te leyun de Moisés y al haini, ansini es gancho el latón. Vinca wal yun euk chisk oblate Jesús. De Jesús mawalas hak. Hay bin las ibay tabanti lum de Jesús. Mawachikan tabandiscop Dios vina de las ibaye. Pati las toisit la yalbe de yantike. Tamech amera maik smule a que me choch nahil de tone chite Jesús. Ochiyaltik lante minut asmul te yantik te ayikae hitsutik bahel.
Hayun de Jesús las hoko bete anse banti ay te machaya choja da tone la yut. Bati kish kahwal malia ikishi. Hayun de Jesús la yal bete anse ban ans. Masha pasis yan vuelta. Bahan. Libres batish. Te me jalas pas perdons tu kel te kahwalti que maig machashuya ya batish juicio maig machashuya choja tonte me jala ya pas perdons tu kel te kahwalti Cristo Jesús. Jate Jesús las pas de perdón te jmula wil ans ta llora il. Jani hichas pas perdón hay tiempo ini te me estaladas tohol te kahwalti que te Jesús. De Jesucristo está el aibojei, yo tixos basta el kinalchi de Hebreos 13:8. Te escucho yo tan te kahwalti que ma bajelonem, te yuel te kahwalti que ma bajelonem. Sigue Hanish te yuel te yichoch te yakritas con Dios, Hanish mismo yuel hay tiempo ini. Hanashiun te ans winiketique, a veces mero pek ahiste chuno yotanike. Bayel te jabay mi sitik a te datak ine. Ta versículo 9 ali. Mame shawak abay slodo yeste bintik yantik ay ta no pele. Jalek te yayipin kodantik te yutil yotan Dios. Mahauk te mandarile tas cuenta huelil. Te may winastaik a te machatik hichias pasike. Bayel te binaita nopel hate filosofía etike. Hate filosofía yun te binde escucha gotik bahel. Hate filosofía moderna y ayalik te yach il snopo hibal. Haat ya shuawun, haat ayawip ek, yakanas pasel ya shuawun. Ay tamatimera wotan te awipe chite snopo hibal yun te filosofía yun superación personal. Oche mista mante iglesia mine, oche mista mante pueblo yun Dios. Bayelte motivadores, pero ma bajáis predicadores. Y ya ves mugo yo tan te buk te ans winiketike, pero ma bajal wanehish kohem. Hay muchas yaks matan Dios. Pajal subti un negocio. Ya cabe chep te cajualtique che peso ya me llamo 4. Ya cabe ho winik peso 100 pesos ya me llamo 200. Chites no pojibale. Jamine jaish tipo comercio. Y vaya leuk te jalwanejetik. Tia shibtes waniktas toholmine. Hayas anikiste ofrenda pero y un beneficio personal, negocio. Pero más basta bota ni camine, hermanos y amigos. Jameshanaik te kolels basta el kinal te yaloch te kajual de Cristo Jesús. Jameshanaik te kajual te lek yotan te kajual de que te yaspas perdón te mulile te hay perdón tas tohol te ans winiketike. Jameshawak a pensarik a te kolels basta el kinale shanaik me te koleli tabahlu milali te kushinel tabahlu milal kom nash mestukel. Pero ay me utsilals basta el kinal. Jameshawak a pensarik a jameshanaik te hay kolels basta el kinal. Javi número 1. Mashawaka pensar te vins no pohibal yun te ans winikedik te hasbil filosofías vigil.
Aunque tú bilta a yel, tú bilta nopel, pero Mike mi es lo kuntika melelina es lachta balu milali melejas pensarte ans winiketike. Tas cheval. Mamesh basta wota niktas big cita y el takin cita ante Hebreos 13:5. Hebreos 13:5 y ayalte ya. Mamesh basta wota nik big cita y el takin. Hunuk me awota nik yun te bin ayabunik cites optica waltike. Ay bayel, tias aite visión unique, tas cuenta tias big cita y takin. Te problema etik yun te iglesias, ja te takine, banti bahte takine, banas lachte diezmo, banas lachte primicia, banas lachte ofrenda, banas pa, chia sok oyik. Y ay ni hicha, mameliu kita yan bahlu milal mek ohta pasel. Mameliu ta bahlu milal ay meta yan bahlu milal. Hawante Marte, marciano etik. Ay pastor etik te merek ule kubik yun. Te ofrenda yun te chun heletike. Mame sha kuig liu kita yan me bahlu milal li mas kohta pasel maik li. Oy bahicha wilo. Hanas bah sitik ate ta tak ine. Mahau kish babiota niktas pukeltes opte kahwaltike. Mahau kish babiota niktas kanan tayerte chihetike. Ha bahtis yota nik ate tak inte te yastaik ay. Yumbal ma nauhik. Yumbal ma wayohik. Yumba maisha wa yik te buk te binuti ay te kalahul te skop Dios taba te hlumal tike behente halwa neje tike. Fuerza las taik bendición. Hayun. Maba y cuando ya el te maba que wa escolta y el te machayash yay halwa nej. Ote pastoretike escanca colta yik como ha ya telik euta jujung akal tas pasel te yatel te kahwaltike tiene que te yashwek euga te binuti aita atele pe yalbe ini mahauga big sita te haini ate takine ham yasmakotik ate das chune kahwaltike. Yach aita kodan dite kahwaldite mas kelon te kahwaldike ayawai bin las paz. Te profeta Elías. Te profeta Elías basta hochol takin inal. Yayuch te ha te yae. Kalataki te hae. Ichbotal tibal. Ichbotal pan yun te bakmut te cuervo. Hali hichte kahwaldik hermanos y amigos. Maba yasmilo dicta winal te kahwaldike siempre yahtatik te jueltike fuerza yahtate viña lajindik viña juetike mas lajo dicta winal te kahwaldike leki yo tan te kahwaldike. Vayik bon hermanos. Hay veces mero chapa mil huel yunte hermano tike ya kalbik hermano. Mamesha nopte haga wabone hamesha nopte haga wabe te kahwal tike hichme kataik te bendiciones. Te yunuk mala chun te kahwal tike binu te kawamon huel dichuke. Pe hayas makli non te kahwal tike. Kashlekyo tans tukel te kahwaldike más helons tukel te kahwaldike. Ya para repetirte Hebreos 13, versículo 8, te Jesucristo está el aibojei, yo tixos bastel kinal, más helon te kahwaldike.
Kalisha wayan un ejemplo. Bin las paz de Jesús, kalal bayel te ansu winiketi tumbilik yun te kahwalti Jesús 5,000 tatul winiketi. Parte ansetik, vaya 5,000 ansetik. Parte alaletik. Yahnoptik de repente hay 20,000 tatul. La yalte no pojoletike kahwal, tiku naval te ansu winiketike acabas leswe elictaman de pueblo etik. La yal de Jesús te has kushuyotan stuke la yal. Habiyek suel haesh la yut. No pojoletike las novik minuti ya estabet isuel si hay 20,000 personas bidi estabet isuel. Es imposible. Mashu kuntik. Hay un kerem, un winik, kahwalchi. Hay cha kotchay kunli, hay hopech de pane o hopech de waje. La sac de Jesús. Las toy mujer, las can bendición. Hichiwe te ans winiketike. Hasta sobra shanate welile. Yumba ma hichuk te Cristo ahorita y ni yumba ma hichuk te Cristo Jesús te chunetike. Yumba helonish te Cristo Biyun te mashk ohta wotan te Cristo Jesús haya yabotik bidi ashkusha hotik yabotik te binyas tun kuntik ya yabotik nachtik ya yabotik weltik. Hasta carro ya yabotik binite ashbenotik. Ashlek yotante kahwalti Cristo Jesús. Hayun tawante Hebreos 13. Verso 5. Y al mamesh basta wota niktas sita yel takin. Hunok me awota nik yun te bin ayabunike. Como hichiyaloch te diose. Hichiyaloch te diose. Ayawaik bin la yal te diose. Mahaimel yahpit esat. Maik bin ora yahkihetayat shite kahwaltike. La yalta jamalte mahaimel maik bin ora yahpit esat. Maik bin ora yahkihetayat shite kahwaltike. Yahchunte jone. Mahnasul dejate. Pero dejón yahchun te bin la yalte diose maik bin ora mahaimel yahpitesat maik bin ora yahkikatayat shite kahwaltike. Hayon hun kot antik yahkaltik ha kota iwanes kuunte kahwaltike maba yahshite bin yashuyas pasmonte winike te ansu winiketike. Ni hau yahshite me mashkabata welte meschie. Manchuk ya yawon te kahwaltike. Te me yahmilate mesche, ma va yashi ya vuelta como has sacobon kush de halte kahwaltike. Te me mahkanate mesche, manchuk has kanojon te kahwaltike. Aunque me contra ya gilon spisil te answiniketike, mai bispas como hakushon tayotan stukel te kahwaltike. Hayun hunuka wo tan banti ayat, hakasmuk ulina wo tan te kahwaltike mash helon. Stukel te kahwaltike. Mashgelon stukel te kahwaltike. Stalel ay te skusholiotane. Sok stalel ay te yuel te kahwaltike. Ha akasmukolina wotan. Y llanto vuelta.